Cześć wszystkim, tutaj Kun i zaczynamy kolejny odcinek z Okej, aha, no to tak. No to chciałem tak króciutko pokazać ciągotkę na wam zlecenie, ale to jest długie, bo mam pokazać na jeden odcinek, a nie mogę kolejny dać, 4 godziny słuchania. Jeszcze tu mnogo motywa, jak prowadzi Maciej Katanie, ale kolejne stanowisko w czasie teraz. A ja mam towarzystwo